tere kuulama järjekordsed Baltic Agro põllupäevikud . täna on siis üksteist märts aasta kaks tuhat kakskümmend neli . kevad hakkab kohe-kohe kohale jõudma , päike juba särab kõrgelt . ja põllud on ära kuivanud , veel päris kuivad küll pole , aga lumi on vähemalt sulanud ja enam-vähem hakkab selguma , mis sealt siis talvest alles on jäänud ja mis tuleb ümber külvata , aga eks veel ohtlikud perioodi on ka ees , et , et on ennegi olnud , et tuleb lume alt ilusti välja ja siis kevatu võtab ära , aga , aga loodame , et väga hullust ei ole ja tänases vestlusringis räägime eelkõige taimekaitsest , sest on jugi esimesed tööd põllul kõigepealt , et taimele midagi süüa anda , et ta üles turgutada ja teine asi siis kohe-kohe peab minema taimi kaitsma . et siis see niinimetatud kallis toitaine , mis me sinna põllule anname , et see siis ikkagi jõuaks kultuurtaimeni , et ta jõuaks saagini . et on ju meil siin Euroopaski nüüd uued suunad , et kõike tuleb vähendada , et kui me tahame vähendada , toitainete kadu , siis tegelikult ju seda aitabki teha korralik taimekaitse , et me kaitseme taime umbrohtude konkurentsist . kaitseme seenhaiguste eest ja kaitseme taimekahjurite eest . ja meie tänases vestlusringis on siis Evelyn Hillep , Eesti taimekasvatuse assotsiatsiooni tegevjuht . tere , Evelyn . tervist . ja Kiti Krebes on Baltic Agro taimekaitse tootejuht tere . ja mina siis Margus Ameerikas ja Baltic Agro arendusdirektor ja püüan seda juttu siis kokku siduda . et oleksime aktuaalsed , olete siis ka mööda Eestit ringi sõit , kuidas tundub praegu põldudel olukord olema , et alustame kõigepealt sellise operatiivse infoga . nojah , et eelmisel nädalal väga palju Eesti põldudele ei jõudnud ringi liikuma , et käisime eelmine nädal koos Evelinega Brüsselis aga oma kolleegidega olen rääkinud ja jah , nagu sa ütlesidki , Margus , et tegelikult lumi on sulanud ja hetkel on siis võimalus nii-öelda hinnata juba põldudel toimuvat ja , ja tundub jah eh, , et ütleme , Pärnumaa , Viljandimaa . Lõuna-Eesti , et , et sealpool on ikkagi talirapsikahjustusi näha ja tõenäoliselt tuleb ümberkülve teha . ja noh , näiteks Virumaal tundub hetkel olukord mõnevõrra parem olevat nii et , aga jah , mõned nädalad on meil kindlasti ees , et kui kõik võib veel muutuda , nii et tuleb lihtsalt olukorda jälgida ja , ja , ja siis teha otsuseid . oled sa , Evelin , ka ringi liikunud ? jaa , sõitsin nädalavahetusel Pärnusse ja nägin täpselt samamoodi autoaknast talvekahjustusi põldudel , et täitsa oli märgata , väga selgelt äratuntavad . nii et oleme ju tegelikult ikkagi põhjamaa ja siin ei ole midagi üleloomulikku , et talvekahjustused ikkagi juhtuvad et , et sada protsenti ei säilu taliviljad kunagi . mõnel aastal siis saame hakkama väiksemate ümberkülvidega , teinekord suurematega ja väga suur on muidugi piirkondlik erinevus nii et jah , et siin tõesti põhja pool oli rohkem lumikatet talvel ja need temperatuuri kõikumised ja muud halvad olud natuke paremini taimede jaoks . aga siis jah , et , et kuidas siis , kui alustada üldse taimekaitsest , võib-olla sissejuhatuseks tuletame ka seda meelde , et , et et meil on kunagi väga suured kogused taimekaitset kasutatud , ma juba ikkagi tahan seda meenutada , et , et nõukaaja järgselt meil üheksakümnendatel kukkus taimekaitsevahendite kasutamine kakskümmend kaks korda . et need kogused ikkagi vähenesid väga drastiliselt ja üheksakümnendatel oli ikkagi väga umbrohtunud põlde rohkem kui kultuurtaimi näha . aga siis tasapisi hakkas asi paranema ja kui Euroliitu ükskord jõudsime , siis on hakanud ka saagid tõusma ja kindlasti üks suur asi selle saakide tõusu juures ongi olnud see , et , et me oleme nüüd hakanud täpsemalt ja paremini efektiivsemalt taimi kaitsma . et kuidas siis meenutada viim- , viimased paarikümmend aastat , kuidas meie taimekaitse areng on Eestis läinud üldse no kui nüüd vaadata viimaseid aastaid ja , ja statistikat , siis jah , üldine taimekaitsevahendite kasutamine on olnud natuke kasvutrendis siin Eestis . aga see on eelkõige olnud ju seotud sellega , et meie nii-öelda põllukultuuride struktuur on muutunud , et taliviljade osakaal on oluliselt kasvanud . ja , ja taliviljade puhul kindlasti ju taimekaitsevajadus on , on ka oluliselt suurem , ehk et taimekaitsetöödega me alustame juba sügisel ja jätkame kevadel , et , et see on olnud kindlasti üks , üks oluline põhjus , miks , miks see on kasvanud . kuidas sinul , Evelyn , tunne on ? ja ei , mul sellele statistikale nagu midagi vastu öelda ei ole , et äh, aga ega see meid kergitanud ei ole , kui vaadata nagu teiste liikmesriikidega või riikidega võrdluses . et me oleme ikka tagantpoolt kolmandad kasutajad või . Tu, kogused, ja, kogused et, ju alla kilo või liitri hektarile . Nad püsivad seal üsnagi seal null koma üheksa peal , ütleme nii et kui veel ka koguse või saagi peale arvestada , siis me ju tegelikult toodame täna kolm korda rohkem , kui me siin sajandivahetusel tootsime . ja kui see nüüd saagi peale ära jagada , siis tegelikult lähekski saagi tonni kohta veel väiksemaks , need kogused , aga . kui tahetakse muidugi näidata kasvu , siis võetakse ikkagi , leitakse mingi viimase viis aastat või midagi . aga , aga siis jah et, , et-et millised üldse siis praegu viimase aja suunad siis on nii Euroopa Liidu poolt kui ka meie Eesti enda valitsuse ja ametnike poolt , et oli ju siin juba neli aastat tagasi kõva käsk , et peame kõik viiskümmend protsenti vähendama ja Eesti vist , nagu ma olen kuulnud , ei piirdunud viiekümnega , vaid tahtis veel tublim olla , ikkagi rohkem veel vähendada , kas sa , Evelyn , tead täpsemalt ? sa ilmselt nüüd pead silmas toetuste skeeme mingisuguseid no. , sest ma päris taimekaitsereeglites Eesti kontekstis sellist eesmärki isegi ei tea . no see oli eesmärk poliitikute poolt , kes käskisid ju vähendada kõiki viiskümmend protsenti taimekaitset , viiskümmend protsenti väetisi ja toitainete kadu ah, jää, , viiskümmend protsenti äh, neid noh , ravimeid , antibiootikume ja tõsta kahekümne viie protsendi peale mahepind aga ma mäletan , et eestlased ei leppinud selle viiekümnega , vaid oli kuulda vahepeal kuutekümmend ja viitekümmend kuute protsenti ja nüüd kuulsin , siis viiskümmend kolm tuli kuskilt välja . see sõltus sellest metoodikast väga palju ja palju sul eelm... eelmise , eelmistel aastatel turustatud koguseid on , et see oli selliselt Exceli tabeliga seotud . aga ma tegelikult tuleks natuke alla , sa rääkisid praegu Euroopa Liidu algatustest . Nendest viimastest algatustest mis nüüd siis komisjoni president on lubanud tagasi võtta ja kolmkümmend üks märts võetakse siis nüüd see taimekaitsega seotud eesmärk ehk vähendada miinus viiskümmend siis kasutamist tagasi aga ma tuleks veel tagasi , et miks see üldse tekkis sinnamaani , et see tegelikult sai alguse kahest algatusest . kus rohelised siis sotsiaalmeedia platvormidel tõmbasid nii-öelda heas mõttes käima kaks kodanikualgatust , üks oli päästke mesilased ja teine oli stopp glüfosaat . ja seal koguti siis kokku veitsa üle selline miljoni allkirja . kas see oli üle terve Euroopa ? üle Euroopa Liidu jah . ja kui tuleb üle miljoni allkirja , siis komisjon on kohustatud reageerima sellele ja tavaliselt nende reaktsioon on õigusakt . ja nii tekkis selline tekst , et võtame kaalust kõik ilusasti alla , ehk siis miinus viiskümmend , võrdselt, võrdselt. . sõltumata sellest , kui ja, just, palju sa enne olid kasutanud . just , et sellel ei olnud mingit tähendust , et see oli jah , see põhjus ja siis , kuna Timmermannsil oli teine suurepärane idee , eks ole , kliimaeesmärkidega seotud , siis see valati ka selle kastmega üle ja sellepärast selline puder ja kapsad kokku tuligi . nii et see ei olnud ainult Ursula von der Laieni troonikõne , vaid laiem veidi , aga siis nüüd ma saan aru , et kui see neli aastat oli kestnud . ja nüüd tulevad uued valimised just ja nende loosungitega enam uuele valimisele nagu ei lähe , et siis saadi aru , et , et kuskilt tuleb nagu tagasi tõmmata ja sellist vastandamist vähendada ja eks see on ka üks põhjus ja miks traktorid praegu Euroopa linnades on eks ta ilmselt aitas jaa , et seda dialoogi oli liiga vähe ja ega seal põllumajandussektoril muud ei olnudki , kui nurgast nii-öelda vastu hakata . kui oled nurka surutud , siis tuleb vastavalt reageerida . aga eks siis ka need eesmärgid olidki vastu , käivad üksteisele , et kui oh, sa tahtsid jah. efektiivsemalt toitaineid , et kasutataks viiskümmend protsenti ja samas siis võtad taimekaitset vähemaks , siis need on oma vahel ju vastasseisust , need näitajad . kuidas Giti neil noh , reaalne siis nagu kasutamine tegelikult läks ikkagi siis samas suunas edasi , nagu aastate kaupa oli , et , et võrdselt siis saakide tõusuga või õigemini siis taimekaitse . kas see oli öelda tänu taimekaitsele oli saakide tõus või , või me tegime kõike täpsemalt ja ka taimed hoidsime täpsemalt ? no ma arvan , et siin on mitmete asjaolude nii-öelda koosmõju et taimekaitse on ikkagi ainult üks osa sellest agrotehnikast , aga , aga jah , ma arvan küll , et põllumehed tegelikult väga teadlikult kasutavad taimekaitset . ja , ja nagu ma ütlesingi , et kui ikkagi taliviljade pind kasvas , see muutus oligi üsna drastiline , et kui meil on juba seal üle viiekümne protsendi talikultuuride all . Talikultuuri tal siis , siis on ainult see olnud põhjus , miks , miks on neid taimekaitsevahendeid ka rohkem kasutatud . noh , ja eks siis kindlasti ka osad tooted , mis aitavad ju taimedel just talvituda , need väga tihti ongi nii , et mitte külma pärast ei lähe talvel taimik välja , vaid just taimehaiguste tõttu , nii et kui sa oled nad , taimehaigused ära tõrjunud , kas puhtimise või pritsimisega , siis see põlluosa on kevadeks alles ja ja teine osa läheb taimehaiguste tõttu välja . jah , kindlasti olnud, see ka ja. , jah . Evelyn , sina oled ju nüüd paremini kursis nende Euroopa asjadega , kuidas siis , kas see on ka seotud kuidagi nende uute sordiharjutusmeetoditega , GMO-de keelamised , lubamised , need uued CRISPRi meetodid . kas need ka tulevad nüüd nagu ? kõne alla või ümbervaatamisele on nagu kuulda vist , et . ja neid uusi sordiaretusvõtteid arutatakse . et raske on natukene öelda , et millal see ükskord lõpufaasi jõuab , sest üldjuhul need võtavad aega ja seda konservatismi , nii palju , kui ma olen kuulnud , sest ma ise väga täpselt ei jälgi neid arutelusid . on vanades liikmesriikides ikkagi üsna palju et võib-olla uuemad liikmesriigid sooviv- , sooviksid suuremat liberaalsust , suuremat paindlikkust , avatumat lähenemist asjadele , aga seda konservatismi annab seal murda , ütleme siis nii . et äh, tulemus on , aga kui jah , kui vabaks ta selle turu nüüd teeb , natuke kahtlen , arvestades Euroopa Liidu seniseid tekste . Need on juba ju kümmekond aastat tagasi , see krispmeetodid tulnud ja GMO ise juba üle kahekümne viie aasta , et , et kui kaua siis võib katsetada , et kas ei teki äkki oht , et me jääme oma põllumajandusega nagu muuseumi tasemele lõpuks , kui no muu maailm olemeki. mööda läheb . ma meenutaksin , Peeter Koppel hiljaaegu ütles väga tabavad sõnad , et USA in innoveerib , Euroopa Liit reguleerib ja Aasia imiteerib . et eks me , eks me sealmaal oma asjadega olegi <laughs> . et me aina reguleerime , et kui tulla nende uute meetodite juurde tagasi korraks , et siis kasvõi need RNA tooted , et USA-s minu teadmiste järgi on juba seitse aastat tagasi , kui esimesed viis toodet lubati turule noh , Euroopa Liidus me ei saa siin bioloogiliste toimeainete turule lubama isegi hakkama , et me oleme ammu ilma maas , ütleme . paljud need firmadki ju , kes meil siin Euroopas tegutsevad , lihtsalt kolivad oma filiaalidega mujale maailma ja sealt läheb elu edasi , areng ja . just , sest ja miks nad seda teevad , et see arendustöö on nii kalliks läinud et äh, ja arendustöö kallidus tõstab just see , et milliseid katseid , milliseid andmeid tuleb esitada , üks , et üks toode üldse saaks heakskiidu ja turule jõuaks . ja see on nagu võrreldes kümne aasta taguse ajaga oluliselt kallimaks läinud . siit võiksimegi nüüd minna siis edasi kohe ka taimekaitsevahendite registreerimise peale , et on ju sama probleem Euroopas ja ka meil Eestis taimekaitsevahendite uuendamisega , et , et see on ju selge , et , et kõik , mis uued tulevad , need on siis efektiivsemad , nad on siis vähem ohtlikud keskkonnale , inimesele , kasutajale . et miks siis ikkagi see nii on , et meil see , ma olen kuulnud , registris olevate toodete hulk Euroopas väheneb ja ka Eestis vist ei ole varsti enam midagi võttagi või kas asi nüüd nii hull on , aga kuidas tendentsid ? ei , tendentsid on õiged sul , järeldused selles mõttes õiged , et ka Euroopa Liidus heaks kiidetud toimeainete arv väheneb . ja järgnevate aastate jooksul see aina väheneb . et siin nagu midagi positiivset öelda ei ole . et kui võtta nüüd näiteks viimased viis aastat , mis on nüüd just selja taga , et seal on vähenemine toimunud just sünteesitud toimeainete arvel ja peamiselt just teravilja jaoks sobivate toimeainete osas ja eelkõige funktsiidigrupis . et kui viie aastaga on viiskümmend neli toimeainet välja läinud turult , et siis see on päris suur ja kui me Eestis võtame , siis meil Eestis on näiteks võrreldes muu Euroopa Liiduga kasutada kuskil kolmandik toimeained ja kui me sinna juurde liidame veel ka selle , et meil on taotluste järjekorrad hästi pikad . ja hästi pikad tähendab keskmiselt neli-viis aastat , siis me paratamatult olemegi väga kehvas konkurentsivõimes . seleta võib-olla nendele , kes ei tea seda korda , kuidas see asi käib , et tooted on ju mingiks ajaperioodiks registris , see on kas viis või kümme aastat või ? ja siis , kui see aeg mööda saab , siis ta automaatselt nagu kukub välja , enam kasutada ei tohi või peab pikendama . kui taotleja ise seda soovib , siis ta jääb turule edasi . et aga ikkagi ta peab . Peab... Uusi... kuna teadus kogu aeg areneb ja uued katseandmed tulevad ja siis seda protsessi uuendatakse , et sellepärast . aga kui selline... tootja , omanik ei pruugi seda esitada neid andmeid , siis ta lihtsalt siis kukub, ta kukub välja käile, ja kui uusi võtta pole , siis valik jääb põllumehel järjest väiksemaks . kuidas Kiti üldse , ma nüüd lähen väga pessimistlikuks , kas sul ikkagi on mingeid tooteid üldse pakkuda veel ? no nii hull veel hetkel olukorda ei ole , et hetkel veel on . aga kui nüüd mõelda tõesti selline kahe-kolme aasta perspektiivis , näiteks kui tuua , nagu Evelin juba mainis , teravilja vungitsiidid et sinna sooltüüpi funktsiidid nagu tepukkonnasool , medkonnasool , et on kõik nii-öelda selles grupis , mis tõenäoliselt meil turult välja liiguvad . ja tegelikult asendusi ju ei ole , et siin alles kaks tuhat üheksateist aasta tuli viimane nii-öelda see identiline uus toimeaine turule . et teeb murelikuks ja , ja teine on kindlasti puhtimisvahendid , kus on ju täpselt samamoodi , on nii-öelda sool tüüpi toimeained ja ka fluidioksüöniil , üks põhitoimeaine puhtimisvahendites , mis on ka nii-öelda registrist välja minemas , nii et . ütleme niimoodi , et mingites segmentides teeb , teeb murelikuks küll , aga , aga jah , et paar aastat peaks veel olema suhteliselt rahulik . Evelin juba rääkis siin , kuidas Euroopa Liidus tendentsid on , et see üldine toodete arv nagu langeb . aga samas siis ju jällegi Eestis me oleme , teistest tahame olla veel tublimad ja meil siis on ka seda bürokraatiat vist veel rohkem . see registreerimine ei käi niisama lihtsasti ja venib , venib . jah , et nagu Evelin ütles , et registreerimisjärjekorrad on siin viimastel aastatel ikka tõesti väga pikad olnud , et et , et siin on jah , et seal viis , viis-kuus aastat , kui oodatakse nii-öelda toime või tooteturule lubamist ja , ja meie puhul ma võib-olla tooksin välja selle meie turu nii-öelda väiksuse et eriti siin sellistel erikultuuridel , näiteks köögivilja aianduskultuurid , kus on väga väikesed kasvupinnad ja-ja väikesed mahud , siis tegelikult taimekaitsefirmadel juba kaobki huvi üldse siia nii-öelda investeerida ja neid tooteid siin üldse registreerida no . kas see tasub üldse ära ja ? ja , ja selles mõttes ma ütleks , et selles valdkonnas on olukord veel eriti , eriti kriitiline ja , ja , ja lahendusi on nagu tõesti loetud . no kuidas , Evelin , sa oled ju nüüd mitmel aastal juba rääkinud sellest pikast registreerimise perioodist siin Eestis , kas asi natukene on juba läinud paremaks ka või , või veel ei paista valgust ? ei , ma veel naeratada ei julge <laughs> . ma naeratada ei julge selle olukorra peale , et võib-olla on suurem hulk inimesi lihtsalt teadlikuks saanud ja osu, nii-öelda osutavad sellele probleemile , millest on ka abi . kas võib-olla natukene on ka need hindajad või turule lubajad meil nüüd natukene nii-öelda saanud aru , et meil on juba probleem kas meile nüüd kohe sellel aastal lahendus tuleb ? mina ei julge arvata , et kakskümmend neli meil olukord parem on kui kakskümmend kolm . kas siis siin peaksid ju ka põllumehed rohkem nagu võib-olla häält tegema , et , et ? absoluutselt et , et kui probleem ju tuleb tegelikult nendel just , et , et kui ikkagi seda toodet enam ei ole , millega siis kahjurite või , või umbrohtude vastu töödelda ja siis sinu efektiivsus langeb , sa langed ka oma konkurentsist , oma hindadega ja sa ei suuda enam eksportida sellises mahus ja , ja sellise hinnaga toota nagu , nagu naabermaades ja et just Kiti siin enne mainis ka , et me käisime konverentsil , rääkisin seal Balti kolleegidega ka , et seal sellist järjekorraprobleemi ei ole . ei ole Lätis sellist , sellist pikkusega ja ei ole üldse , tähendab ja Leedus ka . Soomes natukene on , aga kuskil kaheaastane on järjekorrapikkus , et selles mõttes me oleme ja natukene kehvas seisus . ja meil siis üle kahe isegi või ? meil on keskmiselt ikkagi viis viis aastat , et Keskmiseks ühte toodet registrisse saada just, on Eestis . me oleme järjekorras , ootame lihtsalt ja kurb lugu on sellega , et me ei saa isegi vastuseid , et millal oleks oodata seda otsust . et me siin itsitame siin omavahel , et ilmselgelt meil vist on ka maailmarekord on meie käes , et üks Schenka süngenta toode oli järjekorras seitse aastat . see on küll põhimõtteliselt peaaegu seesama sa järjekorra , oled sa järjekorras , kui palju sul oleks võimeline turud tagasi teenida selle kümne aastaga ? sest , sest mingi aja pärast ju ka uutel toodetel kaob patent ära ja siis Just. juba tootja ütleb , et see polegi enam temale atraktiivne siia turule müüa . ta on nüüd patendivaba ja vaadake ise , kes , kes teda registrisse toob . jah , et tavapäraselt see patendiaeg ongi kümme aastat ja , ja siis , kui patendialt kaup või toode või toimeaine vabaneb , noh siis , siis on ju teada , et tulevad turule odavamad lahendused ja , ja tegelikult see on hästi oluline , sest ütleme , kõik need suured keemifirmad , taimekaitsetootjad nagu Syngenta , Buss , Bayer . Nemad on ju need tegelikult , kes väga palju panustavad innovatsiooni ja uute toimeainete turule , tulekule . aga , aga jah , et kui niimoodi noh , seda raha nii-öelda turult tagasi ei tule , siis , siis on muidugi väga keeruline sellega ka jätkata eks ta kipubki nii olema , et mida rohkem neid regulatsioone ja piiranguid , seda rohkem siis ahvatleb võib-olla ka hoopis sellist musta turgu tekkima , et , et teame ju kõik , et on salasigaretid ja salaviinad olemas , aga väga paljud võib-olla ei tea , et on olemas ka salataimekaitse , et , et kui suur see probleem on , kas nüüd see on ka üks põhjus , et kui me ausalt ja ametlikult ei saa registrisse oma tooteid , mitteametlik maailmarekord , seitse aastat on Eesti käes , siis praegu võib öelda , et , et kas siis salataimekaitset tuleb ka turule rohkem ? eks see ahvatlus kindlasti on , eriti ma kahtlustan , et see ahvatlus on aiandussektoris , kui me Eesti konkreetselt , meil numbreid ei ole kuskilt öelda . leedukad eelmisel aastal viisid läbi ühe vahva uuringu hindamaks , et palju neil võiks olla illegaalseid tooteid turul , nad eelkõige keskendusid eelmisel aastal veebipoodide ja sihukese sotsiaalmeedias platvormidel müüdavatele toodetele . ja nende uuringust selgus , et kaks tuhat kakskümmend kolm kõikides veebipoodides , mida nad analüüsisid , kuskil poole ulatuses müüdi illegaalseid taimekaitsevahendeid . ja see võib ju ka meil olla ja meil on ka juhtumeid , meil on ka juhtumeid , oleme nendest Põllumajandus- ja Toiduametile ka teada andnud . vastuse jään võlgu , et mis tulemus on , kuna see tulemus endiselt kestab üle aasta , ka see tulemus ei tule kiiresti , et võetaks midagi ette , et see on natukene Selline... jah . kanaleid on ju rohkem kui ainult see veebipood , et oleme ju kuulnud ka selliseid , kes tulevad oma kaubikuga sulle õue peale ja pakuvad siis sealt tagantuksest sularaha eest . et ega ka , ta võib ju isegi olla õige toode , mis on meil registris , aga kui ta ei ole eestikeelse etiketiga meil Eesti jaoks mõeldud kaup , siis ta on kuskilt kaudu tulnud , samamoodi ta võib olla siis ju kuskilt naabermaadest varastatud kaup , nii et no absoluutselt , et ta , illegaalne on, on nii ehk naa . Ja. et äh, siin natukene seda jaotust mõeldes , et äh, meil illegaalseteks äh, taimekaitsevahenditeks loetakse ikkagi need , mis ei ole Eestis turule lubatud või mis on kunagi olnud ja nii-öelda turult välja läinud , ehk need vananenud . ja siis on eraldi grupp on võltsitud , mis sisaldavad siis äh, suvalises koguses mingisuguseid aineid mis on täiesti teadmata , mis seal täpselt sees on . kas need on siis niimoodi , et keegi ostab kuskilt Hiinast või kuskilt maailmaturult selle toimeaine , toob siia Euroopa Liitu sisse ja segab siin kuskil tsisternis ise kokku selle piltlikult öeldes ? ka või... sellised juhtumid on , et see on hästi , isegi kui ta on toimeaine veel ostnud , et tal võib seal mingeid muidki aineid olla . et see ei pruugi üldse toimeaine olla . et neid jah. variante ja variatsioone , mis selliste segude puhul tehakse , on väga palju ja hästi huvitaval kombel Leedu mainis ka hiljaaegu , et neil liigub ka neid niinimetatud kodus tehtud lahjendusi . ehk ma teen nagu endale mingisuguse segu valmis ja siis , kui mul jääb järgi , siis ma lähen müün selle turul maha . et ma esimest korda sellist second hand turgu nii-öelda taimekaitse puhul kuulsin kuskil seitse aastat tagasi , et see sai kuidagi Saksamaal hästi hoog , hoo sisse aga seda siis ka , et kasutajal endal jääb üle ja siis loomulikult soovib ta ju ka sealt siis teenida ja ta viib siis selle kuhugi veebipoodi müüki , selle ja oma tehtud . mingi ei tea , missuguses kontsentratsioonis , kui kaua seisnud , kas on setted või mingeid probleeme tekkinud . kuidas , Kiti , reaalselt ju sa suhtled iga päev põllumeestega , müü- , müüte , et kas see on nagu meil Eestis tuntav probleem , kas see on kasvav probleem , et noh , me kuuleme , et teda siin on , aga et see veel vist . veel ei ole väga-väga hulluks läinud , aga peame kogu aeg silmad lahti hoidma . jah , et silmad tuleb , kõrvad tuleb lahti hoida , aga noh , loomulikult isegi kui keegi selliseid taimekaitsevahendeid kasutab , ega nad sellest ju väga rääkida ei taha . aga mulle tundub , et Eestis ikkagi see väga suur probleem hetkel veel ei ole aga , aga nagu Evelin alguses mainis ka , et tegelikult selline olukord , kus meil on väga piiratud hulgal lahendusi , siis see võib küll nii-öelda seda suurendada , seda võimalust , et siia jõuavad illegaalsed tooted . ja nad ei pruugigi olla jah , võltsitud tooted , nad on täiesti nii-öelda sertifitseeritud tooted , aga , aga ei ole meie , meie turul lubatud kasutada . ja , ja noh sellest tulenevalt võib tekkida väga palju erinevaid probleeme , et näiteks jäägid toodangus , et mida on siis hiljem võimalik , võib-olla võimatu eksportida . nii et seal on väga palju riskitegureid selliste toodete kasutamisel . jaa , et vaata , ma siin veel no, mainin seda ka , et . Ja hästi kiiresti tekib must turg just nendele toimeainetele , mis on just turult välja läinud . kuna see kasutamise harjumus ja teadmine tuntus. ja tuntus on nii suur , siis seda soov edasi kasutada on ju üsna loomulik . ja kui ja, sa seda nii-öelda oma koduriigist ei saa , siis kuskilt veebist sa selle ikka hangid endale . noh , nüüd siit teemast olekski hea kohe edasi minna glüfosaadi peale , see on ju kõige tuntum toode ja ja , ja peab vist isegi nii ütlema , et ilma selleta on raske hakkama saada või , või kui saab , siis ainult künniga ja künniga selge see , et läheb meil rohkem energiat , rohkem süsiniku jalajälge . ja ikkagi pooled põllumehed on meil praegu eh, miinimum mulla harimisega või otsekülviga ja kündi tehakse noh hädapärast siis , kui on vaja et , et ei saa kõikidel muldadel ja kõikide kultuuridega veel täiesti ilma hakkama , aga et kuidas glühfosoodi turg , sest kogu aeg on ju sedagi lubatud Euroopas ära keelata ja , ja oleme jällegi Euroopaga siin eesrindlikud , piltlikult öeldes , jutumärkides , kuidas järjekordselt jälle pikendatakse , iga natukese aja tagant , jah , on niimoodi , Evelyn ? Ja nüüd õnneks pikemalt , et võimalik on siis nüüd pikema vaatega otsuseid teha põllumeestel , oma investeerimisotsuseid , millist tehnoloogiat üldse valida . et see on ju ka toimetajate puhul oluline . et kui jah , siiamaani oli ta sihuke viieaastase sammu kaupa , et siis nüüd on glüfosaat heaks kiidetud viieteistkümnenda detsembrini aastani kaks tuhat kolmkümmend kolm . Küll... aga see on ikkagi pikendus , see ei olegi jällegi . ja see on, jällegi... on heakskiidupikendus . ja natukene seekord on mõningate piirangutega , mida eelnevatel kordadel ei ole olnud . ja selgelt on välja toodud , et glüfosaati ei tohi kasutada taimede kuivatamiseks , samuti ei tohi kontrollida saagikoristust , saagikoristuse aega . kas meil Eestis see oli juba ennemgi vist ? see Nii. puudutas ainult tingimuslikkuse nõudeid , ehk vanasti siis keskkonnasõbraliku majandamise toetuse skeemis , aga teistel kasutada. juhtudel oli see lubatud kõik . nii-öelda umbrohutõrje eesmärgil , jah ja nüüd on ette antud ka , et põllumajanduses see miinimum või maksimum , mitte miinimum , vaid maksimumkulu norm , mida siis kasutada tohib , on üks koma nelikümmend neli kilogrammi hektari kohta aastas . see on siis toimeainet . toimeainet , jaa . aga siin on üks väike erisus on ka veel tulemas , et juhul , kui riskihinnang mingi konkreetse kasutusala kohta näitab et suurem kulunorm on ohutu taimtoidulistele väikeimetajatele , et siis võib see kulunorm olla ka suurem . et siis peab vaatama juba konkreetse toote pealt . aga selline otsus , siis see on ikkagi puhas Positivine. poliitiline otsus , nii et . ei , see ei olnud , ma arvan , et see on nüüd päris hästi põhjendatud teaduslik otsus üle pika aja <laughs> . et pigem võib ette heita , et mõningatel juhtudel poliitikud sekkuvad asjatult äh, protsessi , aga glüfosaat meil on ju üks enamuuritud toimeaineid ja esimesena toimeainetest on tal nüüd hinnatud ka mõju elurikkusele , mida teiste toimeainete puhul siiani mitte ühegi puhul ei ole tehtud ekstravagantselt . aga eks ta ikka kipub nii olema , et isegi ju Euroopa Liidu suures saalis otsustatakse nüüd ühe toote üle , et see tundub natuke imelik ikka olema , et et poliitikud ja. nagu püüavad sealt hääli saada , et kes poolt ja kes vastu , need pärast lähevad koju ja mõlemad saavad öelda , et näed , ma võitlesin , ma saavutasin pikenduse . teine ütleb , ma võitlesin , et , et niisama ei saa , et midagi ikkagi peab piirama . eks ta nii on , kahjuks jah , et võta kas või Saksamaa sakslaste põllumajandusminister , kes oma valimisplatvormile pani glüfosaadi teksti . jah , seda ju kõik teavad ja . Ja sellega on võimalik hääli koguda , kas siis poolt või vastu ja ikkagi tuleb ju kõige suuremaga võidelda , kui tahad tähelepanu saada . kuidas meil Giti üldse praktiliselt Eestis glüfoosadi kasutamine on enam-vähem stabiilne vist praegu , et ta ei ole nüüd enam hulgaliselt ul vist kasvanud . see viiskümmend protsenti , kes umbes otsekülve teevad jah , üldiselt on ta olnud stabiilne , ikka vajadusepõhine . et kui on olnud jah , siin võib-olla talvitumisprobleemid , et kui on vaja olnud võib-olla kevadel glüfosaati kasutada ja , ja üldiselt on ta olnud stabiilne , jah aga vahepeal oli kuulda , et kaubast oli lausa puudus juba maailmaturul , et . eks nüüd... siin seoses selle sõjaga kaks aastat tagasi ja , ja see Covidiga , siis tekkisid üldised sellised tarneahela tõrked . noh , üle , üle maailma , sealhulgas puudutas see ka glüfosaati ja loomulikult ka see , et nii-öelda see otsus ikkagi viimase hetkeni äh, ei teatud , kas tuleb positiivne pikendamise otsus või , või mitte , et ega siis loomulikult tootjad ju ka väga suuri laovarusid ei , ei tekitanud endale , nii et , aga ma arvan , et tänaseks hetkeks on see olukord , olukord lahenenud ja hetkel on äh, , ma arvan , et glüfosaadivarud vajalikud meil olemas siin turul . aga, aga erinevate toodete hulk siis vist on nüüd vähenenud , ma saan aru , et need lisaained , mis . jah , et nüüd äh, nii-öelda need äh, jah , mis , mis baasil need glüfosaadid on seal toodetud , et seal on teatavad erisused ja , ja , ja seal on , ma arvan , väikseid muudatusi veelgi tulemas , nii et . et kui glüfosaat oli kogu selliselt maailmas kõige suurem herbitsiid või üldse taimekaitsevahend , et siis oli ka tootjaid ju maailmas kõige rohkem ja siis sellise väga suure tootjate hulgaga nagu turu hinna konkurentsis läksid ka hinnad järjest ju nagu allapoole et nüüd on siis ka see hindade langus peatunud ja , ja kui kaupa ei olnud , siis ennemini siis hinnad tõusid ja et aga nüüd vist on stabiliseerunud . hetkel on jah , olukord ol, , olukord stabiilne . ainult et Põllumehel on siis valikut veidi vähem , neid tooteid , endid , mida , mille hulgast siis hoida . jah , aga mitte nüüd noh , nii vähe , et ütleme , valikut on . <laughs> ei et, jää hätta hetkel küll , jah . kuidas üldse teiste toodetega meil turul , et Roundup on küll glüfosaat kõige suurem , aga noh , herbitsiidid ja muud funktsiidid , et kuidas nendega nüüd , et on kõik saadaval , on sul kaupa olemas või on kõik , kes on juba hiljaks jäänud tellimistega või , või sul on veel varu ka praegu ? ma arvan , et jah , et hetkel ei tea küll ühegi toimeaine või , või toote kohta , et oleks mingisugust defitsiidiolukorda , et või tarneprobleeme , et üldiselt ma arvan , et on vajaminevad lahendused olemas ja , ja on , on , on veel pakkuda küll . et eks praegu taimekaitseplaanide tegemine käibki . ja , ja sellel aastal põllumehed kindlasti on väga ettevaatlikud , kuna see talv oli keeruline ja , ja oodatakse seda , et mis sealt siis põllult nii-öelda tulemas on . kui palju sinna taimekaitse näol investeerida , aga , aga ma siiski põllumeestele ütleks , et ärge jätke neid otsuseid päris viimasele minutile . et kui kõik korraga tahavad kaupasid saada , et siis võivad tekkida sellised logistilised tõrked . nii et sellised kindlamad asjad , et võiks ikkagi juba ära kokku leppida , ära varuda , et , et siis on nii-öelda hooajale natukene eelkõige siis need toodet , mis praegu kevadel kohe esimesena põllule . just , et , et ütleme , herbitsiidid kindlasti ja , ja võib-olla ka kahjuritõrje lahendused , et midagi võiks juba lattu alla varutud , et ei tekiks sellist paanikat . et need , mis suve teisel poolel taliviljadele lähevad , et nendega no see on vaadata. kindlasti , et seda , seda sügise asju saab ju vaadata ja see sõltub kõik sellest ju , kuidas see nüüd kevad läheb ja millised need tali , talikultuuride külviplaanid saavad olema mis taimekaitses üldse nagu sellist uudist , mis asjad noh on nagu värsked , noh ma saan aru , et taimekaitse on küllaltki konservatiivne ala , et , et et siin on paljud tooted , mis on noh , kasvõi samagi glüfosaat on juba mitukümmend aastat turul , aga, aga et, äh, ka et ega siis igal aastal ei juhtu seda , et tuleb nüüd samasugune konkurent ja ega vist glüfosaat vist ennem ei rääkinud sellest , aga asendusainet ikkagi ei olegi vist . kas on , Evelin , midagi kuulda ? ei ole , ei ole mina kuulnud , et vahepeal küll siin prooviti mingisuguste pelargoonhappe baasil mingite peluškade ja asjadega samasugust efekti saavutada aga ma arvan , see väga efektiivseks siiski ei ole osutunud . ja ei ole kuskilt paistmas , et on tulemas glüfosaadile mingit asendusainet . ja noh , siis ütleme kasvõi ka orgaanilisi happeid , ma tean mm , -hmm. et ka sipelghappet näiteks Just. võib ju kasutada , aga mis see siis lõpuks maksma kõik läheb ja mis ta loodusele , kuidas ta mõjub , et , et see iseenesest . ta võib olla küll orgaaniline ja looduslik , aga , aga need kogused , mis ta peab hektarile kasutama , on ikkagi sellised , et need ei, ei ole head lahendused aga siis jah , et taimekaitses ma olen kuulnud ju , et väga palju on kõikvõimalikke uusi biotooteid , et ega ka, ka nendega vist praegu väga kerge ei ole . kas tahate üldse nendest midagi rääkida , sest bioloogiliste toodete registreerimine on ju veel keerulisem , need ei ole nii stabiilsed , kui on anorgaanilised tooted . ja ega vist ei ole ka siit sellist päästerõngast taimekaitse puhuks lähiaastatel tulemas ei jah , päris päästerõngaks jah , seda vist on palju ka nimetada , et kui , siis ainult mingi täiendavaks lahenduseks . kuskil kasvuhoonetes , piiratud , suletud alades . praegu väga teraviljatoodetele ei teagi väga häid mingeid bioloogilisi lahendusi , ei ole kuskilt kuulnud ja ega me nüüd sealt konverentsilt ka väga mingeid rõõmustavaid uudiseid selles valguses ei kuulnud et , et see , see kõik on jah , lapsekingades , nii hindamise vaatevinklist kui toodete nii-öelda turule tulemise kiiruse vaatevinklist . et seal ei ole , ei paista seda valgust ja nii heledalt . Te mõlemad ju olite eelmine nädal Brüsselis , mis üritus see üldse oli , öelge teistele ka lühidalt <laughs> . see oli crop life europi aastakonverents , et Eesti Taimekaitse Assotsiatsioon on siis ka liige koos turustajate ja tootjate esindajatega . et selline iga-aastane , et mingile teemade ringile keskenduvad ja siis on selline väga ülevaatlik . kuidas hästi lühidalt kokku võtta seda , mis te seal kuulsite ja nägite , kas juleti praegu välja pakkuda kõikvõimalikke uusi suundasid ja lahendusi või on nüüd praegu ikkagi poliitikutel ju valimised Euroopa sees , et pigem siis oodatakse valimistulemused ära ? ma seda võib-olla isegi ei , ei , ei tajunud , et poliitikat tulemusi oodatakse , kuna Krop Füürop on suhteliselt toetav olnud ka praeguse talustaldrikule eesmärgi suhtes . küll sooviga kõike realistlikumaks ja , ja , ja muudele lahendustele orienteeritumaks mudida , aga nad ei ole kunagi sellel vastu iseenesest olnud ja nad selles mõttes ei oota mingit uut komisjoni sellist poliitikaagendat . eks samamoodi ju ka meie ministeeriumi inimesed ütlevad , et suunad ei muutu . aga noh , just seesama võib-olla siis need ebarealistlikud suunad just , kus öeldi , et vähendage viiskümmend protsenti , et need vaadatakse vast üle . jah , ma sellega olen jah nõus , et ta tõenäoliselt suund suurel määral ei muutu ebarealistlikkus korri- , korrigeeritakse ja suure tõenäosusega ei jää uuel komisjonil ka samasugused prioriteedid , võttes arvesse Ukraina sõda ikkagi siis mina arvan , et uue komisjoni prioriteedid saavad olema julgeolekuga seotud , absoluutselt kõik . see on tõesti huvitav , et kaks aastat tagasi läks sõda lahti ja me räägime ikka veel sama juttu edasi , mis enne seda ja polegi nagu oma suundasid senini korrigeerinud , et ikkagi toidujulgeolek ja kõik see on ikkagi praegu väga-väga oluline ja , ja tuleks ikkagi vastavalt sellele maailma olukorrale ise ka reageerida ja vaadata , kuidas ikkagi siin Euroopas paremini hakkama saame ja aga , aga mis nüüd siis võiks olla sellised head soovitused siis praegu põllul , esimesed tööd , kas umbrohutõrje on vist esimene asi , mis läheb lahti või , või ? ma ei tea , kõigepealt mina alustaks ikka puhtimisest , et ma arvan , et suvi , suviviljade osakaal ilmselt mõnevõrra sellel kevadel võib , võib kasvada seoses talvitumisega , et ja, ja. kindlasti puhtimine on teatavasti üks kõige soodsam võib-olla taimekaitselahendus ja annab sellise esmase . kaitse niisiis seal seemnepinnal kui ka seemne sees olevate haigustekitajate vastu ja kindlasti ka sellises varajases võrsumisfaasis ka , ka noh , nii-öelda mulla kaudu levivate haigustekitajate vastu , et kindlasti soovitaks oma seemned ära puhtida . ja , ja kasutada siis ka võimalikult sellise laia , laia spektriga tooteid ja noh , ütleme need tänapäeva uuemad puhtimisvahendid on ka sellise füsioloogilise toimega , ehk et selline elujõulisem taimik ja ühtlasem tärkamine ja kindlasti suurem juurekava , et mis meie sellistes keerulikus , keerulistes ilmastikuoludes on hästi , hästi oluline , nii et kindlasti puhtimine kõigepealt , aga jah , pritsimisteni ma , ilmselt läheb veel aega , aga võib-olla nagu meil olid siin talveseminarid ja-ja sai räägitud rapsikahjurite tõrjest , et kindlasti nüüd on juba . siin lähinädalatel õige aeg hoida pilk peal oma mullatemperatuuridel ilmajaamadel . ja jälgida , kuidas , kuidas need mullatemperatuurid liiguvad , hetkel oleme seal ikka veel natuke miinuspoole ja nulli juures aga et , et seda jälgida , et õigel ajal varrepeidkärsaka monitoorimiseks pünnised üles panna ja ja jah , et praegu tuleks jah , ikkagi aktiivset plaane teha ja , ja nagu ütlesingi , hakata vaikselt ikkagi mingisuguseid otsuseid tegema ka taimekaitsevahendite osas ja , ja . ja midagi hakata juba tellima ja , ja tarnima . aga puhtimiseks siis pakume nii juba puhitud seemet , kui ka kes tahab ise puhtida . jaa , absoluutselt , et Baltika kroll on kindlasti puht , puhtimisvõimalus ja , ja paneme ise sinna ka lisaained , eks ju , veel juurde ja , ja kes soovib , siis puhtimisvahendid on kõik meil nii-öelda valikus ka , et , et ise puhtimistöid teha . kui meil jah , ikkagi praegu üks kolmandik on veel suviviljasid , siis kas võib vist jämedalt või öelda , et ega ikka päris puhtimata seemet noh , ainult mahetootjad vist kasutavad et... noh , kindlasti on ka tavatootjaid , kes võib-olla võtavad mõnikord selliseid riske , aga , aga üldiselt ma arvan küll , et Üldi, valdavalt juhu, jah, ikkagi see , ikka. see, see on selline töö , mis , mis kindlasti meil ära tehakse . väga-väga levinud jah mm -hmm. , et , et esimene kaitse ikkagi peale . mis siis järgmiseks peaks valmis olema , funktsiidid ? no eks ma arvan , täna meil ei ole siin nii pikalt aega rääkida , et aga , aga selles mõttes järgmine eks kord. me järgmine kord võime juba rääkida siis , kui juba põllul tööd käimas , et mis , mis need vajalikud tööd on , aga . aga jah , kindlasti siis pritsimise järjekorras kindlasti on umbrohutõrje ja esimene haigustõrje , et sõltuvalt siis külvikorrast , et et kui on ikka teravili teravilja järel , siis seal kindlasti haiguste surve suurem ja tuleb eriti teravalt kevadel neid põlde monitoorida ja , ja et võib-olla nendel teemadel räägime siis konkreet- , konkreetsemalt järgmine kord . siis juba ka koos erinevate mikroelementidega , kasvustimulaatoritega , mida kõik . jah , kindlasti , et , et tegelikult sealsamal konverentsilgi ju väga palju räägitigi sellest nii-öelda bioloogilistest lahendustest . probleem kohaks on saanud see , et ei suudeta veel ära sõnastada selle bioloogilise taimekaitsevahendi definitsiooni , et , et sinna alla ju läheb väga palju erinevaid, erinevaid , erinevaid nii-öelda keemiaid või noh , ühesõnaga , et et , et tegelikult , kui sa mõtledki selle peale , et taimekaitsevahendite ikkagi vähenemine toimub , tahame või ei taha , et siis tegelikult sellised taimetoetavad lahendused on kindlasti tulevikus järjest rohkem omal kohal . Nagu, nii-öelda nagu, need . nagu vitamiiniks võime nimetada . nagu mõtada, vitamiinid ja , et nii-öelda need biostimulaatorid ja kindlasti hästi palju rõhutati seal konverentsil ka mikroorganismide tähtsust . et mida paremini taim on toitunud , ta on ise juba tugevam , ta suudab rohkem vastu seista , kahjusta , et, et . Et... ja , ja noh , et see ongi selline , ma arvan , kombinatsioonis tulevikus veelgi rohkem , et taimekaitse . nii-öelda traditsiooniline taimekaitse , pluss siis sellised toetavad , toetavad tooted , aga jah , hetkel ei jäänud küll väga suur , ei tekkinud sellist suurt optimismi , et meil väga palju lähiajal uusi bioloogilisi taimekaitsevahendeid registrisse on tulemas . aga need lisaained , need on ju iga aastaga meil kasvanud , nii et see on täiesti ju reaalselt kasvava trendiga . kindlasti , kindlasti jaa , ja, ja. ja väga sabus, palju jah. on juba ka tehtud ju siin kohalikul tasemel ka katseid , nii et mis ka on tõestanud , et , et nad meie tingimustes ikkagi aitavad seda , seda taime ja tal paremini toime tulla nendes tingimustes . selge see , aga suured tänud teile siis täna vestlusringi tulemast . tahate veel põllumeestele midagi edasi öelda , lehvitada siit läbi eetri ? et tundub , et selline üsna negatiivne meeleolu all on valdavalt , aga , aga ei , et äh, tahaksin lihtsalt põllumeestele öelda , et te teete kindlasti väga õiget asja , et põllumajandus on äärmiselt oluline meie jaoks igapäevaselt , et kõik me tahame , et toit oleks laual , aga kindlasti hästi oluline on võib-olla selle muu elanikkonna teadlikkuse tõstmine . et ei oleks võimalik selliseid suuri poliitilisi kampaaniaid nii lihtsalt nagu läbi viia ja , ja et eh, nii-öelda see tavainimene ka aru saaks , mida see põllumees siis teeb ja miks ta midagi et teeb . teatud määral siis jällegi nii nagu ka Euroopa Liitu astudes me saime tänu poolakate vastuseisule ka paremaid tingimusi , siis ka nüüd saame siis öelda , et . tänu Poola põllumeeste streikidele ja mujal Euroopas võetakse seda asja rohkem nagu päevavalgele ja lastakse neid ebarealistlikke eesmärke veidi lõdvemaks . noh , loodame . Evelin , sina veel mõne sõna . ei no nii ilusad lõbusõnad , et mis ma siin ikka laseme päiksel paista ja tunneb rõõmu . kevad tuleb sellegipoolest ja aga suured tänud ka kuulamast kõigile ja ilusat kevadhooaja algust . aitäh . põllupäevik .